Bona tete na bona yeye nde dindolo na msango babe dongola nyu o dina la tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bonu bwa wenge. Dimalalanga o kalata Galatia epasau ya boso miemba boti adomu na mɔ́ na tɛna mwába na minɛi. Ndé na dimaláŋgámɔ́, esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ mwěŋgé mwǎnɛ́ na dibúá mɔɔ́ enúpétí etɔ́ndɛ njíka ndolo. Mɔ́ enúpétí etɔ́ndɛ njíka ndolo. Ndola wesi bendi mene njíka ndolo. Ndola wase e mayɔ́mbɔ e mabu mwa e mabɔ́mbɔ nde Yesu asi matɔ́bɔ njíka ndolo. Obite mɔ́ obwindeya njíka ndolo. Duteya nje enɔnawa njíka ndolo. Akɔtiwa na mayama a wasi wa omidongo a wanwa odibembala njíka ndolo. Yesu adoliwa biya njíka ndolo. Tɔ moto asi mapanga njíka ndolo. Osengele na kiyele alande diboki mene amano gone wandenge njíka ndolo. Alléluia. Galatia epasa boso mwemba domu na mɔ́ na tɛna domu na minɛi otene tila bena nde na mabise biniɔ abona te. Na miango mabwa miena na lango no mititi lambo la moto. Ebanja mba na si kusana moto mɔ na sokwa beleto mɔ nde na kusi nde motongwea na bebisedi ba Yesu Kristo. Ebanja losengi onyola bedangwedi bam bakwan kaponde basabo na Yuda na nata natakise mwemba mwalo babuka dimene. Na nyamse pemo nata nabuka jitala ba mwemba mwam mwayabe otumbalam o ebasabo na Yuda. Kana natano kodi bwambi onyola miekama batete. Nde niponda nu nuwandimba natena odibumla yeye. Nubele pemba onyola ndedao eno bwam obisemba munao na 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 langwe mo otete na basibi diboki mene na si baise eyobotoma ya na saluto o Yerusalem omboa babena basele be bamuloloma na mba nde na alonde o Arabia na mba na timba pe o Damasco denge ombusa mbumi lalu na monde ya o Yerusalem na nabiye Kefa na ta na dja na mɔ domla minya na mitanu nde na sen nya muloloma nupepe ke Yakobo muna nyangwa sango nje na matile yano binyo ombwa loba embon na si matopolo bango. Ombusanika na tá na pɔ ó bepasi ɓá Síria na Kilikia, miembá má Kristo ó Yudéa mí sí ta mí mabíá mbá bosó na bosó, nde ɓá tá ndé ɓá seŋgáná nú nu tá nú takísɛ́ bisɔ́ ŋgeda ɓosó a níláŋgwá dí jemea léná átánɔ́ ásɛ́lɛ́ jananɛ na ɓaɓɔ́ ɓá sésá lóɓa ó nyólan. Amen. Bona tɛ́tɛ́ na bona yeyɛ, ó ka mbálɛ ná na láɓá yé na epasakala ti jɔŋgɛlɛ dí tá ndé mbana ná súɓeye ó eyala ya toɓótoɓó yá diɓóki mɛ́nɛ́ ndé ó laŋga kɔbí lambo dí pɔ́lɛ́ mbá muléma ó yé na eɓéyédá Paólo. Eɓánjá Paólo ó nándɛlɛ lá myaŋgó máō, a kwádi ŋgéná á ɓodínɔ̄ kwaŋ bíáná a sí bí Kristo ɗéŋgɛ a mapɔ̌ ó láŋgwa njé é tómbi ɓote a póndá á seŋgínɔ̄ ó muléma mwáō. Ó mwembá 15 a kwáláná, Ndé ní póndá nú núwándí mbá nátɛna ó dibum lá yɛyɛ, núɓélɛ́ pɛ́ mbá ónyólá ndé ɗáō ɛ̂ nɔ́ ɓwǎm̀ ó bísɛ mbá mú náō. Diɓóki mɛ́nɛ́ na sí ɓáísɛ eyoɓo tɔ mayá. A ɓándóló ó Kristo, Paólo a láŋgi kwaŋ áō ndé á kusá ndedí. Ndé ní ndedí á kusínɔ̄ a kwáláná nye ndé njé ná é tiláɓɛ́ ó ɓosó ɓá póndá, bíáná a nɔŋgɔ́ ɓɛ́ ɗémɛ ná nín ka nyaŋgámɛ́nɛ tómba ó loŋgɛ́ láō. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yɛyɛ, nín ka nye ndé njé, nín ka nye ndé kasa láō lá Kristo Yesu. Paólo ndé e díŋgɛ́ diŋgɛ á ɓetáŋsédí ɓá tɛ́tɛ́. Eɓánjá ó sikimɛ láō lá ɓona Yúda. A tá ndé mɔ á sí ŋgedi nyá tóɓótóɓó, nú pétisɛ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ɓeɓoló ɓá njóŋgá tɛ́ŋgɛnɛ mwembá mwá lóɓa. Ndé é timbá pɔyɛ mɔ́ ná Kristo a kwálisanɛ mɔ́. Ɓona tɛ́tɛ́ na ɓona yɛyɛ. Kristo á númɛ mɔ́ jɔŋgɔ́ lí mɔ́mɛ́nɛ́. Kristo á semɛ mɔ́. Ndé ɓote a póndá Kristo á semnɔ̄ mɔ́. Ɓote a póndá Kristo á semnɔ̄ mɔ́. Ɓote a póndá Kristo á tápinɔ́ mɔ́. Ɓote a póndá á kusánɛnɔ́ tɛ́tɛ́ ɓetɛ́mɛ́dí ɓá eɓéyédá Yesu. Ɓote a póndá é mbínɔ̄ Yesu. Ɓote a póndá á bínɔ̄ Yesu. A í ta pɛ́ mulemlem mwá lambo. A í ta pɛ́ mulemlem mwá moto. Ɓote a póndá. Múná tɛ́tɛ́ na múná yɛyɛ, póndá iwɔ́ ó eɓéyédá sú, o milɔŋ másū má nyáí ná nyáí, mi maɓéla ɓɛ̌ná ɓá Kristo. E ndé byáná e í tápi bisɔ́ ó njiɓa moto asú. E ndé byáná eyala lóɓa e sí tápi bisɔ́ ó njiɓa eɓéyédá sú. Ónyólá níka pɛ́ ndé jɔŋgɛ́lɛ tɛ́ mún muníá mwá mbasi í másáɓɛɛ́ dí mɛ́nɛnɔ́ ná mbasi iwɔ́ í kwédi ndé ó maɗále. Yina ikwedi nde bwaba bwa ngeya. Yina ikwedi nde ungengele na mitongeya. Nde iwɔ pɛ́ íkɔ́ ó minyáŋgádú má ɓwǎm̀. Ó minyáŋgádú má ɓwǎm̀. Dikánɛ lóɓa na minyáŋgádú másu mí timbe minyáŋgádú má ɓwǎm̀. Ná minyáŋgádú másu mí kasi mí ɓɛ́nɛ́ pɛ́ epólo ó púmɛlɛ. Papá Lóɓa a ɓɛ̂n ní ŋgudi, a ɓoleye bisɔ́ níka ó nín póndá toɓo-toɓo ó dina lá Yésu Kristo saŋgó. Amen. Na makánɛ wá tɛ́ ó ɓola lá wá lá masóma kaɗoŋgo lá ɓosó nyóla bôn búnyá ɓwá ndedí. Na onyóla e wɛyá luŋgɛ, na ɓola wá masóma nyóla e yalá ŋgɔ. Paólo mú á síŋgeda ŋgɔ́, mú á síŋgeda Kristo a timbí ó túkwabɛ na túkwa ɓotɛ́ a póndá á tápáɓɛnɔ́ ónyɔ́ŋɔ́nyɔ́ŋɔ́ a muléma mwáō. Papá Lóɓa a tápá miléma másu ónyɔ́ŋɔ́nyɔ́ŋɔ́. Tápá nín nyɔŋɔn ó nyɔ́ŋɔ́nyɔ́ŋɔ́ á muléma. Okwádi ná muléma mwá kíŋɛ, mwé ndé owǎ ó diyáka mpɔ́lɔlɔ́ o matɔŋgɛ́ mɔ́ ó wɛ́ni ó mápúlanɔ́. Tápá kapɔ́ kanjé ó ɓolánɛnɔ́ Paólo tápá muléma. Sé tɔ ómɔ́ny na mɔ́ny, tɛ́ ndé ó njiɓa. Sé tɔ kalambo dí matómbɛɛ́, ndé kalambo dí masikimɛɛ́, dí masemɛɛ́, dí masósɛ́ bisɔ́. Tápá. Eɓánjá ó kusa lá dídibíɛ́, di mɛndɛ́ tiŋgamɛ na iwíyɛ́. Yá á wǎ nú maseŋgɛ́m ka. Ó nɔŋgɛ jɔŋgɔ́ lá eyalá ŋgɔ. Ó nɔŋgɛ jɔŋgɔ́ lá eɓéyédá ŋgɔ. Ó sɔ́lisɛ mɔ́ na títímbɛ́ ndé na iwíyɛ́ ó njiɓa moto a súnyá têtê nú dina lá Yésu Kristo. Na ɓákɛ́ di alóŋgɔ́ lá muya áō. Mikúsa na ɓána ɓá nyuwéé. Na ɓánɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná nín mbadi tɔ nínɛ́ ɓá kusí nyay na nyay a mbɔ́lɔ́n. Tápá. Masɔ́smɛ́ owá ó nyóla mambóa másu. Me na jǐta lá ŋgedi, di manɔŋgɔ́ na póndá núma maɓɔ́ŋgɔ́ wásē. Ndé sikimɛɛ lásu lé ndé jǐta lá ŋgedi nyóla sɔ na póndá. Pɛ́pɛ́lɛ́ mɔ́. Masɔ́smɛ́ wá ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ. Mwéná mú mateŋa-teŋa ndé ó nyóla na ɓá ɓená ɓá máɓélɛ́ owá. Ɓá maɓélɛ́ ndé wá na ɓasó. Ndé ɓá pɛ́ ɓéná ó ɓákɛ́nɔ́ mbóŋ, ɓá masombóyá ndé ɓaɓɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́. Kámblán, mú tɛ́ŋgɛ́n, mawɛ́ na jǔkɛa lá mundí mɔ́ŋgɔ, mú titi pɛ́. Ɓɔ́ŋgɔ́ ɓwá wá ɓú ɓɔ́i. Ate tápá njiɓa muléma ó Kristo Yésu. Nú léyɛ́ bisɔ́ ó kánɛ wá na ɓên byala ná. Á tɛ́ nyá súnyé ómɔ́ny. Dína lɔ́ŋgɔ́ dí dúɓaɓɛ́. Jani a lɔ́ŋgɔ́ dí ye. Jémi a lɔ́ŋgɔ́ dí ɓolanɛ wásē kaná jénɔ mɔny. Ɓola bisɔ́ ɗá wɛ́ŋgɛ̄ kaná mínyá mɛ́sɛ̄. Lakísɛ́ mawusɛ́ mású. Kaná bisɔ́ pɛ́ dí malakisɛnɔ́ mawusɛ́ má ɓá ɓá máwusanɛ́ bisɔ́. O sí diɛ́lɛ́ bisɔ́ makekisan. Ndé suŋgá bisɔ́ ɓobé. Eɓánjá jani a jé ndé lɔ́ŋgɔ. Na ŋgínya, na sésa, ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Amen. Yehova lóɓa mɔ́mɛ́nɛ́. A tápe miléma mányu na njombé ó Kristo Yesu. Amen.